No noj ntshav, noj nqaij tus no ces yuav muab tsov tod. Muab tsov na ne. Twb tuaj tuaj plaub lawm no ib qho. Cov tais zog ces tuaj zog tuaj zog lawm, no ces twb ib co saum ntev ntev thiab tshuav qhov puav. Tua lub taub hau, tua lub taub hau peb niag ko tw. Ib chim peb coob coob, peb rau ib lub tsum ces peb noj zoo ces neb thaij ib koob duab ces neb coj pais loos ev ces tso tawm. No tawm no. Neb sau ces mas hiu. Txheej tsis mas tsis qhav ne. Noj hau tso sab tom no. Cov no ces noj tab tom noj no yog noj nqaij nyoos na. Kuv noj nqaij siav, lawv noj nqaij nyoos, kuv noj nqaij siav.